Bueno, vamos a reconocer mis plantas que hemos estado. Este es un almendro, hermoso almendro. Yo lo ven. Si lo planté, este debe tener unos 3 años. ¿Ve? Ahí ve. Este es un almendro de 3 años por lo menos. Tiene. ¿Eh? Aquí tenemos un palto injertado. Ese almendro no es injertado. Y aquí tenemos un durazno o damasco, no sé qué puede ser. Pero por ahí tenemos una secoya. Está ahí. Otra plantita. Ahí tenemos palmera. Ahí tenemos un palto. Tenemos un damasco.